ma che co ma stai vedendo quanta gente c'è ma no ma andiamo ma dai voglio un'arma che passa che dopo non dici eh devi prendere c***o stava sta ha muovete questo c'evo bomba stava sta vado sotto in mogogno stu forte noi ha battuto meno male non c'ho armi eh c***o 0 weapon oh il c***o mietco dini mietco mietco tavamassà ehi ubb i Sì, questo non c'è l'utilizzo Questo? Lascia andè Porco Giuda Checco Porco zio Porco zio, l'ho sfondato Non vuol dire che gli ho aperto l'anima Lascio a me qualcosa per la c***a Oh, porca madonna Da me che c***o Eh, ma tu fuggi Fatto Ok Io fuggio, ma che fanno? Stiamo a guardare l'altro che fanno i kill Pulacchi da non vive Quello è morto, quello è morto là Lì è pieno È pieno di cose di babarang Ho lanciato nell'altro di si badranga Quello è morto in aria Ok Ok Abbattuto Vaffanculo Cono Vamos Ah, vamos dove? Eh, dove era la battuta? Qua Ma chiede, chiede ganare questa partita? Ah? Arriva, arriva, arriva l'alleatos Questo Questo lo faccio io Vai, sai basta C***o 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 Guarda Mirko, sì sì lo so Non puoi morire Stat è buono, stat è buono, stat Ha rischiato un bot perché invece che mettere l'M4 ho messo il Batarang e se ho volato via No Sì sì Qua è ancora tutto da l'utac Chi è? Oh c***o Ma eri tu? Sì l'ho lanciato in aria ma non pensavo che ti andavo a stare vicino No, è un'altra posta, ma vola via Aspetta fatti il jack jack, non la slurp Ma te lo fattelo Fatti l'inun dupo, casatelo Tu stai visto detto? L'ho insegnato a nonna Brava nonna Nonna Ursula, veramente Iammucin, iammucin Babarabarababa Io ti giuro una cosa che mi dà fastidio su questo gioco È lutare i materiali Non basta Non si sa quante picconate avrò tirato nella mia vita, guarda Neanche emuminatore degli anni 70 No, da me no Da me sei? Da me è acceso? Da me no Da me è acceso Eh! Gente, gente Trunz! Mi stanno a picciare nacas! Piccio, questi mi stanno a picciare nacas! Questi non so che cosa stiano facendo Questi li scanno Non l'ho preso mezza e ripeto mezza volta Mirko, un attimo, eh Bro, lo sai che un attimo Bianco! Ok, ok C'è un altro qua Opri di una faccia 50, no shield Abbattuto È morto, Mirko È morto, guarda Sì, fatto Mamma Fammelo via Un po' per i materiali Che che con un maiole Madonna mia Mirko, non ti avvicinare a quell'ulta Mirko Wow, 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 wow E di qua che ti lascio metà di tutto Yeah Dove sta, gente? Ah, ma fai curiando le cattine Ah, dove stanno? Davanti Bella, ciao Mi fai cala bene Eh, che dammi una mano, voglio Abbattuto Ehi Io non c'ho shieldini, eh, quindi stoccali tu Io ne ho, io ne ho Aspetta, mi dai lancia Eh, non ce l'ho Ah, vuoi pompa? I cose, tiè Cazzi, sì Sei un po' troppo volghiare, eh Ti dovresti limitare No, no, no Volghiare Checco, dammi Quanti cittini c'hai? Aspettati Euuu Ok, dimmi Quanti cittini hai? Dammene due, va Fanculo Yeah Fatti quella Davanti a noi Sono due pro gamer Mamma Se stanno per scopà Amico, però tu non puoi pushar così Ecco, devi stare calma Arrivano altri in volo Di chi è razzo? Io Mannaggia Che cazzo Ah, io non c'entro nulla con razzo tuo Ma non lo so Mio Checco, c'è pure mi nonna Checco, da me? Trenta, trenta Bianco, no shield Da là, Checco Dai, dai, dai Puscia, dai Tu spara, io lancio razzo, eh Sta qua sotto Fatto male Bianco, battuto Come sto? Ah Eh, oh Eh Cato là qualcosa è brutto Brutto Eeeh Eeeh Affacciate Alla finestra Lascio i materiali State facendo Io non ho capito Se sto hittando E non mi dà le hit Perché queste sono cose Ventidue Ventidue Questa basta E' qua Ieeh Ventidue Niente È andata a bordo Aranzi E' andata Iamme c'è A me Napoli Mi ha regalato Uno degli show Più Be Trenta Bianco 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 Ma Dal Napoli Si chiamava questo Secondo me è un ristorante Sì, pure secondo me Sai Sono sicuro che Eeeh È un ristorante Sì Che lo stava Andando a prendere L'alleato Mi immagino l'alleato Vieni Vieni Che è libero È libero Non ci inseguono Qua te sparano Alberto mi ha chiamato Che vuole Alberto Lo devo richiamare The movie The movie Ecco Ecco Con lento Perché Ti va Alberto Che vuole Che co No shield Ok Ecco Quando vuoi Io guarda Ti trovo Io guarda Sono qua Intanto siamo 2v2 Cioè non è che No no Ma chi ti dice niente Che che Sono qua Oddio Mitraglietta leggendaria Non ce l'ho io credo Veramente Te lo giuro Guarda Vieni qua Guarda Guarda Forza puttata Io voglio andare a bocca Con questa Che co Voglio vedere che succede Ecco L'ho squagliato Ecco l'ho squagliato Anche a questo Sono due morti Che co L'ho battuta È troppo forte Sta cosa Ecco Lascia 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 Dov'è Lascia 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 12 12 Vabbè ma sta mitraglietta Fa schifo Raga Ma che sta Ma scherzata Ma pure leggendaria Eh Ma quella si trova Sì lo so Sì vabbè ma cucca Esagerata Ah signori Spero che il video Vi sia piaciuto Grazie mille a Checco Per non aver fatto niente Come al solito Ci vediamo Eee A mamma tua Michele Devi censurare le parolacce Di sto beota Vi ricordo il fumetto Di ciccio Che per 89 Ci sono per 89 Le rompite degli sport Qua sotto in descrizione O lo trovate in giro Eri Eri Eri